Bueno, en algún momento bastante. Y inclusive mis hijas me imitan. Una vez mi hermanita me dijo como que, uy, Chichi, yo contigo no duermo más. Tú roncas mucho. Intento controlarlo. Siento que cuando abro la boca es cuando ronco más duro, entonces intento dormir con una almohada aquí. Papá. Sí, con mi esposo. Sí, vivo con mi papá y ronca muchísimo. Mi mamá ronca, de hecho ya la he encontrado varias veces, se duerme en la sala, en la mecedora, y varias veces he salido a tomar agua y la encuentro roncando, entonces como que mami, vaya a acostarse. No sé, muy fuerte. Así. Más o menos así todo el tiempo. Ronquido fuerte, el ronquido como... así. Primero es, mi vida, mi amorcito, estás roncando, ¿te puedes voltear? Y él se voltea. Gordi, mi amor, se voltea. Después ya, el codazo. Me pegó un severo codazo que al final me despertó, medio me acomodé y pues al final no sé si ella le dio tiempo de dormirse o no, pero así fue. Una noche yo estaba muy cansada y él medio se acomodaba y volvía a roncar. Y volvía a roncar y volvía a roncar. Ya hasta que un momento lo empujé. No le ha prestado tanta atención y tampoco tiene conocimiento como que de eso se puede tratar o algo así.